А мон нудейсэ седе вана маштан. А мон пингстэ тонадынь, мороткак монсь ладсилинь. Ней стувтовсть Святой Афонсо эрямсто. Скрипкасо тонадокшнынь налксеме. Озат иневедь чирентень ды седят. Эх, пароль эрямо! А мекс эно тосто туить? Обуцям истямо ульнесь. Косояк алади. Аравтнизь послушникекс веде иеромонахнень. Берянель ломанесь. Оргодинь эйстэнзэ. Ламова, печтинь ламова. Кода тосо косо? Ды однэ улицяв тут. Сыртнесть кияваст. Кувать а сыть? Ну косто мон содан, да ансяк тусть. Пильгезэ сюконямс. Ой, мезень кис, да? Вана улить буветь. Потому карми, учатся буень. Сюда не ответит. Ламокшны, ламокшны, косо ламокшны. Ансяк тонть уцяскась, мон апак вано ёвтаса. Эрят важокс, сыридят важокс. Кулат кажовокс, ломаньгак малов. Отец Спиридон! Монода, вием ламо. Лия учен эрямосто. Ды вийть ламо. Весемесь арась. Кодамо эзем Ярмак монь. Ярмактомо прят олгинесэ пурдасызь. Иля покшкавтне, отец Спиридон. Ёвтак, Утясака ули. Ёвтамс. Нейке. Пазаванть палы! Капсть! Омбоценть палык! Капсть! Палык! Капсть! Бей, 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 бей! Ты мой! Сиянь ярмарку тули. Ведентень каямка. Лиякс святой ведесь а тееви. Максы! Тише! Святой Афонсо уинь! А вана те ундоксось весементь невтси. Мельсэть кирдят кавто ават? Чатьмонть, кавто, вант, Полага баба лись. Нет, Полага, думаю, нельзя карса, но эряви. Лева панчи! Полага баба лись, Тейти! Лиза! Лиза! Истя? Истя, космонавт. Она вакссозот молить. Яй! Сувось вертидись. Тёрнем он мезеяк а теи. Ванто Спиридон седе парсте. А не янвань чередесь. Коряк, ведун тикше, каямс. Каяк. Андыка. Тейтересь аварди, сельмезэ ванны, варпалгомосо. Юткова пирявкс таки, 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 таки пирявксось, кавоненк авардядо! Ой, катя, катя, мезеяк а неян. Ван тут я свиридон, ван себе парсе. Ван. Надо бути, бути ростотик шакаемс. Помогся красить. Куда? Сады, сады. Чай поневлить, мон все дела мне явлить. Ты, месяц пряду этих елка. А улетелись. Лизать потом. А ули. А улетелись. Бесед, бабась, каланцы тели. Арась, а голубцы. Умеется Лиза, сон как умеет сама. Балага бабась телить каланцы. То не лярис. Лия теперь вас-то, лияни. Тебе куса. Илья Эви, Эви Лиза. Лиза. Отец Феридон, ты жди меня, Коля Машка. Нельзя? Жди меня, Машка. А машины, машины, косу, косу, машины, машины. Ну, я же корта пала, пала баба, чтобы Максу влезть, можно не те ренцы. Ты тон кадр тетерец. Тон тетерец кадрик. Ты меня себе муя. Да, Ты муя. те вас-то. Но мы сидите так с карман ловом. Да не дома. Чтобы Максу влезть, можно не те ренцы. Корта пала баба. Ну, у нас ресторан. Ты тебе, ты не шканил. Калмаса молец. Ну, посетить барбатни сюконямс. Лемес кундамс. Мода саимс. Камугамсто. Раз мунтелян. Амолян. Сулекалтому амолян. Вана! Вана ты, Сурик. Тумить. Тумить. Дитя юттелен кисе лията бу покшпитне сайылыр. Мони метеле сайылыр. Айылыр. Ачо сестра. Ачо. Смартан. Телен братцы дик цыган помозе ревазётчесты. Ну что я, выключу мать. Пот мацускелине. Кадик, я макнезе, Максимир. А мейся мон лездан. Мочка отмезе касон. Если леса покладывали, Лиза, чья ты? Вообще, тон, тон, не вмейся. А уже корматись Лия вечкими. Чутон тула. Чутон тула. Карпать. Оро, тукарпать, как спирень урожай словить. Я меня кажется, Кабу спиремезе. Содовать сумасня. Одокс, эт прям то те влезе. Ты куламазанзо, мастурлангот, чеч, пачки я влезе. Пару скрипка рамовой. Эх, спиря, спиря. Азамат киска. Мать. Вана монь оргодицясь. Истя мезтеяк визькстэме. Росямак, чумон, пек чумон, авай кинь марто арсить те тевенть. Число, как урацилия. Шумбрат. Ды палка патяй, ды мейсь истяня? Да ломантне дебить! А ну-ка, якогама! Спасибо, просим, Чуман, Чуман, аки меня лечится, послал буквально, а дня рожка чама свечи мить. Берень, берень, тел скундась. Тенищен тень моля. Ёб лисева! Да кетя у меня как жив коня из того тем спачку меня! Авай, авай, Максим Акванинин, аки меня вечкса! Во славу Акванинин, во славу Акванинин! Кинень во славу дай! Да монтонь, маскаравантень во слава Ляпом наися! Эй, детей! Мезеть какая Илья не на море! Балага пати. Иля мизьяо, чуматану, кавню чуматану. Лияксу шакода улис. Этин авантарка скарбан ловому, вант не тетя кланс. Висксен стутинг! Аринем, Аринем, сидим, Аринем. Иля макрюмов, туаки меня вечкса! То, то малкарик, кисаник, месть максомонзо. Кому и важудить тонкец. Судаск, ауль синта, ауль салица. Церась то на береге. А берег? Ансяк сюда мог сама шнува. Карь-карин за содазо. Кен кемензы. По славам Маковинем! Энелдан! Ды палка патяй, ды нехто нистямаш. Эй, детей, а ты Оно не тян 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 дома! Не тян тян А я чука не Иля Макнарка! Иля пчелу имел дан балага пати. Давай, Амакса! Амакса, менчатану мартонзо! Менчатану! Макса, ты здесь! Аж тебе!